Companheiro, companheiro Sira, Ronuné, Itahoto agradece banai maroma, banai Jesus, tamania graça ne raundia. Itahalo campanha lubukida ne beke dia que teves, oin Manatuto le taka, itabele dehan kata, homa um bot ne beke loke hene, oin itataka hene. 12-4. 12-4 ne, ne, kuak kuru-kuru nian. Itala mai sik, itala mai Hanoi ni dalam perkualia, itala mai sik, mai be ita hakere completo mudança saída maka ita tenga halo ba ita nerai. Companheiro, companheiro sira, ita musa karak PNTL ou FDTL, ita seheri academia ida, para eleva previra sira ursi PNTL ou FDTL. Hodi nune, PNTL ou FDTL vai hira quando tamona 50 anos baleten, vai hira sira pensia, se sai gestor dia, sira se sai políticos dia, sira se sai profissional. Timoro ano todo tem que profissional. E estamos a cara centro formação, lá hoje de nacional, mas bem tem que toia craic. Para cada jovem nida tem que ir a katana ida em Aliman. Nia tem que profissional e vida nida, husi nine moris. Entra na escola, exato, es duas, estiga, ou nia SMA deite, SMP deite, SD, ou nia la escola, mas bem nia tem que profissional. Também ida la escola, sei profissional, aqui a carau, aqui a fai, aqui a vive, halo natar, halo tos, mas bem o profissional. E estamos nessa noin, vice-secretário-geral, Mateus Cabral, oin coalia, natar sira, to sira, ita sejadia, pesca si ta se hadia, buat lubu kida ita se hadia, lia fuan sabi mane. Ita hakara Timoruan tenke fasil asesu ba osan. Timoruan tenke hiotan osan barak. Timoruan nebe makas hakasan servisu tenke osan barak para patrata pasir. La os ia 24 anos zona ita se hare ema la ia servisu. Ema kia kela. Iskola remata tia. Oh tia karau halo tiene festa. Fila fali mai penganguran ia nine ina namanya uma. Ita la aceita idane. Ulu kami joven, oi na ubolu materesto 12 de novembro, mai Amerika une sorin. Tamba saida, hau alerta ba materesto sira. Ita ulu terus, ita ulu kadea, para ita ne alin sira la bele terus, la bele susa. Sira ia osan para patarata, mai be ukun la diak, politik la diak. Ita ne alin sira sofre na fatin, susar na fatin. Até tamba de serviço, toia Portugal, toba falia jardim, hanesan uan kik, ita la aceita. Tamba ne, companheiro sira. Tempo ona, joven sira, hambrik, husi joven oioin, husi arte marciais oioin, PSAT, IKS, Korka, Seti Seti, Kolimau, arte oioin, taekwondo, kempo, karate, INBD, ita tem que hamutu. Hamutu kunifika itane força, mudança barraida ne, haturu itane futuro, hili itane futuro rasik, determina itane futuro rasik, companheiro sira. Ita uluk mehi kata, itane alin sira atu patarata, mas oin sira sofre na fatin. Tamba de susar, tamba de tosan laia, vai ira sira bakumalu, ema sela, tatama ya kade castigo, e sira lakon sira ne tempo, babalik sela laran. Ita la aceita laida ne, ulu kita tama sela laran, tamba ita luta ba ukun rasikan. Oin sira tenke moristia. Tamba neho alerta, ba presidium juventude loriku asuain, ba materesto sira, tempo ona para ita fofir ba malu. Ami lubukida, hamrik, ia pede laran nuder materesto. Fo confiança para ita bele realiza ita sira ne mate. Bele realiza mehi ne beke sira mehi. Saida mak sira Hanoi, sira la ia teona. Mai be ita ne beke sei moris, precisa realiza ita ne. Companheiro, companheiro sira, Hanoi, imi ida ida que sei lao ho diak bafatin. Ita ne lea fon savi mané. Instrução hotu hotu, husi PNTL funcionário público, FFDTL, to função público, to ia... Sira ne beke serviço que kuan sira ne hotu. Ita hakara kadia, ita hakara sira bem-estar. Lei ne beke diak, moris ne beke diak, para servo, servi barrai de neho qualidade ho diak. Ita moça karak, joven hototu, tem que digno, vai hira tem que serviço e rai liur, mai be, ita hakara embaixada sira. Estado tem que hadir en bapa proteza sira. Tamane, ia Manatuto laran. Hau lolo liman ba sua info sira. Ia Irlanda, ia Inglaterra, ia Coreia, ia Austrália, ia Alemanha, ia Fatino Toto, ia Portugal. Ia mima kasuain, fon tamba
imi makatama osan maihene. Nunemos basira nebe maka taekwondo, kempo, karate, sira nebe maka ba I arte abe disporto yo nebe ke hodio na medalia mai Timor Leste. Imi maka lutador foun. Ohin ita karak disporto ototo, arte marciais ototo, tem que ba disporto, compete, atleta para sai herói foun ba Timor Leste. Ita ototo tenga muito companheiro sira. A oferta da lei da TAN, ba arte marciais so yoin, ba jovem sira outro, ba ita outro. Ita tem que determina, ita tem que sair autor, agente, ba passo a estabilidade. Ita tem que for garante liberdade, ba ita outro. Ita ne pilian, e a arte marciais so yoin, mas ba ita laos inimigo, ita laos muso ba malo. Ita ne fuan ou fuan, ita ne hadomi malo, ita ne huunida, abutida, povo ida, rahimida. Ita ida deit mawale sira. Tama ne, ami ita la inimigo ba malo. Ma ita muto garante estabilidade, paz ba ita ne nação, ba ita ne rai, ba ita ne uma rasi. Hode no ne, para ita bel fo valor. Tama ita ne liberdade ida ida knian. Só sa ho 300 mil pessoas mate ma kita hetan. La ia partido político ida. Hamrik fale palculeten. Trata fale maselo. La ia partido político ida. Orienta fale nine ema para tu tuda ema. A tu hirus ema. Ne traição ba herói sira. Ta ema ne ia manatuto hao alerta. Vai ira la clubar fila. La clo fila. Na tarboro fila. La bele fatu kida. Foti sai para tuda conasira. Quando conasira. E me sei halo julgamento o herói sira. Hor fo lutador sira. Tamba sira só sa liberdade. E me la bele tuda, la bele hiru sira. Companheiro, companheiro sira. Honuné, ita hoto agradece ba na imaroma, ba na inzus. Tamba nia graça ni raun dia. Ita halo campanha lubukida ne beke dia te tebes. Oin manatuto le taka. Ita bele dehan kata. Ho ma un bot ne beke loke hene. Oin ita taka hene. 12-4 12-4 ne kuak kuru-kuru nian neve companheiro companheiro sira anen makane deitona itene beyala sira tulunita itene na inzus na maroma ka companhia ita boa tototo sai sucesso dia companheiro companheiro sira atuna fatin hader la clubar companheiro santos companheiro anis imi tem que serviço na fatin Haturu imi na determinação imi na imba partido. La lika hirus, la lika laran moras, tambe imi na inkena no partido na. Ba serviço na fatin, fuan ho fuan, hawa kara kare la clubar sei sae, la clo sei sae, na tarbora sei makas liutan. Aune companheiro sira na ba, sei lao serviço makas liutan. La leamu sei sae, se partido idane, uluk mausanana fo osan primeiro para itahari. Mausanana dean. Único partido nebe mekholi estado neba oi nine principio nessa estado vai ir ne qualia o kusi ne husu desculpa vai estrutura CNRT ne adia nessa ne ho ho único partido nebe ke nine ideia nine hanoin ho estado ne nessa so partido democrático mountaurdean partido democrático ia nine fua nine coração ida ne mountaurdean Mau Maridean, único partido foti raide na nação e na nesse baoi, maka partido democrático. Se ta manema ka itane manan, manan ba mau sira hoto. Itane manan, manan ba Fretelin, manan ba CNRT, manan ba líder hoto e manan ba Timor Leste. Hau musa kara ka presia agradece ba une mau sira nebe maka di blakan layar sira berjuan maka aslos. Ie ne hau ne mau joang hene João, nem mais João nem bolde, mas João Assa, Manatuto. Ah, nebe, nem se nem haran itala tene, nebe. Há tu deian kata haunia inam feto sira nebe, mas que sempre a mim mai tein, sempre ajuda e a dapur itala resira ne oin, mas bem me houto ne kusão. Tamba ne haunia mau ale sira. Parece ida la bele conta pro ida para ida tau taisim ne kakoro, mas bem imine luta determinação. Para itabele hetan justiça eta nasir brega de diakliu. Viva Manatuto! Viva! Viva Timor Leste! Viva! Viva Partido Democrático! Viva! Obrigado, lao hakmatek, lao diak, lalika sadik malu. Obrigado.